Con todos vostedes, os Soneis. Hola. Voy pro plano bo, voy pro plano bo. The Joe Cocker Factory is closing. Arriba os Soneis! Estamos atacando, non lle damos vento con todas estas obras do axuntamento. Hasta os albañiles pediron aumento de tanto arreglar o que está mal feito. Que bonita 14, xa nos din os turistas que cucada de pueblo yo me quiero empadronar. De que son esos bajos que están sin alquilar, o que tiña o barranque vai volver a evacuar. Aquí los chinos se han vuelto locos, xa queren cambiar, cambiar de negocio por un local de ocio. Si montamos cafetería, podemos abrir de noche y de día, como en día, sabor churrasco y ante la joyería, la pavese Durango, me puxo a comería. Aquí los chinos se han vuelto locos, xa queren cambiar, cambiar de negocio por local de ocio. Si montamos cafetería, podemos abrir de noche y de día, como en platería. Me faltaron diplomas, pero qué mal contamos. A tienda é pequeniña, había que dar clasecita. A mí me gustan os traxes de maravilla, con eses cus apretados todas marcando a taquilla. A mí me gustan os que van na carretilla, tirando pa esas cacharras que fan a ensaladilla. Eu xa non vendo xiba, nin fago excursión, esa agua dentadura pa chupar o collón, o sitio da mamada da igual. A mí me gustan maiores, desos que teñen temblores, que cando se co coche temblan as carteiras. Alí na de Casoeiras, andanche todos moi bichos, coas caradas abertas, todos son caprichos, caprichos. De bichos. mar se os bullou. Esas son as que se están lanzando, que esto non se arregla nin con novas eleccións. En Galiza non che nos queda ben claro, eu digo neste caso sempre che seremos nós. Teñen o día máis que ganado, por estar brincando o mozo no seu sillón. E coidado con ese coreano que mata moscas con balas dun cañón. Planchado que parece un chopiño, como se toma a pastilla do cintrón. Cuidado con esa cresta de Jano, vaille mandar a na popa unha misión. Acojonados cos posibles resultados, que tengamos que estar o resto da nación. Chupinazos en la tarde, chupinazos, pero deixaos en Corea e tamén en Nueva York. Pero antes de lanzar o aparato, a los huevos a M. Rajoy. E a mí que me goberna o meu barco, non conoce ni babor, ni tampouco estribor. Está demasiado o noso saco, pa deixar sin cartos a nosa xente maior, pa deixar sin cartos a nosa xente maior. Trivi. Bueno, estamos enganchados de bolero tercer ano aquí os Soneis. En primer lugar, quería felicitar Armais Plus polo seu 25 aniversario, que vaya todo ben, e os Soneis que o vexan. Esperamos estar os mismos anos que eles. Outra, agradecer, a pesar de que é o pabellón de toda a vida, penso que queda un ano sin Cacabelos, o sea, non ides a ter ningún problema. O que pasa é que vamos a ter que subir en ascensor. O sea, si ahora poñen entradas a solo 4 por persona, cando teñamos que subir do ascensor ao Monte da Vila po auditorio, vámonos a ter jodido, señor alcalde. Bueno, vamos... Gracias. Vamos coa segunda parte dos Gran Soneis. Vamos a dedicar esto a eses que se levantan pa facer zumba ás 9:30 neste mismo pabellón de deportes, porque nesto hai de todo, tanto baloncesto, fútbol sala. Vamos a poñer un bingo e vamos a volver a abrir discoteca Amber no mismo sitio. Bueno, un saludo por de zumba, que sepan que vai por eles. Queda a segunda parte dos Gran Soneis. Vamos arriba, gracias Península do Grove. Unha aperta. ¡Qué barbaridad! E esas cordónicos pintados, eses cor de pera, pescozos enfollados. El chiringuito, chi, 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 chi.